A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Tell mi something. Yuh hate anybody? Think bout it, 'cause if yuh hate anybody, yuh a walk inna darkness and yuh good fi trip and fall down. Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop one comment below, and share dis video wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh click di subscribe button yet, now is a good time fi click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from di first letter from John, chapter 2, from verse 1 to verse 14. Mi pickney weh mi love, mi a write dem sitten yah to unu, so unu wi nuh sin. But if nobody do sin, wi have somebody weh wi talk to Father God fi wi, Jesus Christ, weh ever do weh right. Jesus Christ a di one weh gi up him life so wi coulda get pardon fi wi sin dem, and dat everybody inna di world coulda get pardon too. When wi do weh God seh wi fi do, a so wi know seh wi really, really know God. But if somebody seh dem know God and nuh do weh him seh dem fi do, dem a liar, and di truth nuh inna dem heart. When anybody do weh God seh dem fi do, dat somebody deh show seh dem really love God di way him want dem fi love him. A so wi know seh wi a fi him own. If somebody seh God live inna dem, dem fi live di way Christ Jesus live. Mi good, good friend, a nuh really one new law mi a write gi unu, yuh know. Weh mi a write a di same message weh unu did hear from long time. But when unu think bout it, inna one way, a really one new law mi a write gi unu. It new sake a weh Jesus did do and cause unu a live unu life fi follow him. Right yah now, di darkness a go weh, and di real light start shine already. If nobody seh dem a walk inna di light and hate dem bredda and sista, dem still a live inna darkness. But anybody weh love dem bredda and sista a live inna di light and nuh have nothing inna dem life fi mek nobody sin. But di one weh hate him bredda and sista a live and a walk inna darkness. Him cyaan see weh him a go, cause di darkness blind him eye dem. Mi pickney, mi a write to unu, cause God pardon unu sin sake a weh Jesus do. All unu older people, mi a write to unu, cause unu know di one weh deh bout from way back when. Young people, mi a write to unu, cause unu done beat di wicked one already. Likkle pickney, mi did write unu, cause unu know di Father. Mi did write unu older people, cause unu know di one weh deh bout from way back when. Young people, mi did write unu, cause unu strong. God message deh inna unu heart, cause unu beat di wicked one already. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.